Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle uçak yapımında kanat nasıl takılır? Benim zaten böyle bir uçağım vardı arkadaşlar. Ben bunu böyle çizdim. Yani durun şöyle. Gördüğünüz gibi ben bunu böyle çizdim. Şöyle boyadım arkadaşlar. Şöyle avut yazdım. Ters olabilir. Şöyle bakın göstereyim. Şöyle avut 6'yı karıştırdım arkadaşlar. Şöyle şimdi bakın. Şuna kanat yapacağım. O nasıl yapılır? Göstereceğim. Ben şöyle gidip görüyorum arkadaşlar. Hemen dedim arkadaşlar. Malzemesini aldım. İşte bunu bakın, bu makasla yani. Makas kullanacağımız için yaparken bir büyüğünüzden yardım alabilirsiniz. Bir de yapıştırıcı olsun. Yani bir de böyle kalemler işte falan. Ben şöyle kamerayı şöyle tutayım. Şöyle tutuyor. Dur arkadaşlar. Şöyle. Böyle oluyor değil mi arkadaşlar? Oluyor değil mi? Neyse arkadaşlar, şimdi şöyle uçağımız buradan. Bakın arkadaşlar, ilk olarak şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle kamerayı tutayım. Jetler göstereyim. Aldım, bakın şöyle bir çizgi çiziyoruz şundan. Herhangi bir şey olur bundan. Bir de bunu çiziyoruz. Şimdi keselim ben arkadaşlar şöyle. Bunu yaparken birbirinize yardım alsanız iyi olur yani. Şöyle kapatalım. Böyle yaptım. Bu burada dursun. Bunu da çıkartayım şöyle. Arkadaşlar, bu arada bu tip videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, hemen şu video hızlanacak arkadaşlar. Kesme hızlanacak, bitti. Yani hızlanması bitti. Şöyle. Böyle olacak arkadaşlar. Bunu şöyle bükersek. Durun, hatta bu olmadı. Yani ben size daha kalın bir şey çizeceğim. Kalın bir şey. Şöyle kalın. Şöyle kalın bir şey çizin arkadaşlar. Yani böyle ince olmaz. Şöyle ama şöyle şu kadar ilaveden kesin. Bunu da şöyle ilaveden kesin. Çünkü şey edeceğiz. İçini de şöyle yapın arkadaşlar, tamam. Bunu böyle kullanacağız. Bunu böyle biteceğiz. Şöyle. Bakın şöyle. Böyle bükün. Şöyle büküyorum. Böyle arkadaşlar, bunu da böyle yapıştıralım. Hemen şöyle uçağımı buradan.
Ama şimdi bunu bakın şu çizgiye sabitleyeceğiz. O yüzden sadece oraya sabitlersek iyi olur. Hatta isterseniz oraları da böyle boyayabilirsiniz. Ben boyayacağım. Oraları başka renk boyayın arkadaşlar. Mesela oraları mavi boyayın şöyle. Bunun altına boyamayın. Bu tip videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Böyle yapıyoruz. Bir büyüklerinizden yardım alırsanız daha iyi olur. Anne! Boyadım. Heh. Şimdi arkadaşlar şöyle bükelim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu yaptım videoyu ya. İzlemezseniz onu video dışında yaptım. Yani onu video dışında yaptığım için. Beyler bu arada like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ne olur ailemiz çoğalsın yani. 3'ten çıksın. Daha yeni kanal olduğum için çok fakiriz. Yani kanal olarak çok fakirim. Ama yeni kanal açanlar da var yani. Onlar da fakirdir. Yani fakir anlamında değil. Dur ben ellerimi yıkayıp hemen geliyorum. Ben arkadaşlar geldim. Bakın böyle. Bunu böyle değil mi? Heh. Böyle yaptıktan sonra böyle tutup tamam. Öteki nerede arkadaşlar kestiğimi? Ha tamam. O kestiğimizi de hemen şuradan alayım. Bunu da şöyle yapalım. Bükelim. Değil mi? Bunu da kopyalım. Bu da güzel uçuyor arkadaşlar. Out yaptım bunu da. Ne? Şöyle. Bunu böyle bütün yapın arkadaşlar böyle. Sonra bütün yapıp sadece buralarını sürün. Böyle yapın. Ben böyle. Beyler bu arada like'lar geliyor mu? Heh. Ben böyle şöyle tutalım. Heh. Şöyle. Böyle banttan yardım alırsanız arkadaşlar böyle. Çok bastırmazsınız. Çok bastırmazsınız arkadaşlar.
Böyle kapatalım arkadaşlar kapağını. Allah. Heh, sıkıntı yokmuş. Bakın böyle. Böyle yapalım arkadaşlar. Sonra bunu keselim. Bunu yapıştıralım. Sonra üstüne ilave edelim. Heh, tamam. Olmuş. Normali böyle. Oo! Arkadaşlar. Tek şey kaldı böyle. Şöyle buradan yanaklarını böyle yapın. Bunun için şöyle cetvel gibi bir şeyden yardımlaştırın şöyle. Kanatlarını ikiye bölün. Bunu böyle yapın. Böyle. Sonra da buradan böyle tutup kanatlarını böyle dur. Heh. Bakın arkadaşlar. Böyle tatlıcı. Bu tatlıcı arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Bye bye.